News Extra, bonswar, byenveni pour swiv. Dan nou progranm ozordi, nou annan size ledikasyon, finans e lospitalite. Fer ou konfortab konmans swiv nou progranm, nou konmans avek en size ledikasyon. Atir plis zenn dan lansennyman i en kanpanny ki Minister i kontinyelman fer. E konman parti aktivite Lasemenn Karyer, Minister Ledikasyon i organiz en sesyon pour tou bann zenn segonder. Sa avek bi konn plis lo Aspiring Teachers Club ki annan dan bann lekol segonder. Sa klib i ekspekte ganny entrodwir dan tou lekol segonder lo Mahé, Praslin e La Digue, avek bi ankouraz plis zenn pour zwenn sa profesyon. Aspiring Teachers Program ti ganny lanse an 2015 e nou ti vwar nesesite pour donn li en striktir. Nou ti lans klib an 2020, me avek sa bann kontrent ki nou tou nou konnen, COVID e lezot, nou pa'n kapab vreman demar nou progranm parey nou ti oule dan sa klib. Alors ozordi nou dir in ler pour nou redonn li lavi e fer sir ki i vin en parti entegral dan tou lekol. Kwa vreman pozitif ki zot in retire atraver sa klib? Sa ki nou'n vwar, sa in fer resorti ki nou'n konmans ganny en pti pe plis etidyan ki pe zwenn site pour ganny swiv formasyon pour vin en ansenyan. E alors nou, nou dir, be dan sa ka, nou bezwen met en pe plis zefor, i paret nou, i en platform, i en mwayen ki pou permet sistenm ganny en pe plis ansenyan. Letan nou dir permet sistenm ganny en pe plis ansenyan, ki bann travay ki pe ganny fer pour atir sa bann zenn dan en domenn parey? Se sa, parey ou ti vwar dan lentervansyon Minis, i ti lans en lapel ek zanfan, i ti fer li en pe enteraktif, kot pe demann zot ki zot ti a kontan vwar nou fer. Nou annan serten lide, parey ou ti donn serten legzanp kot nou fer bann seminar, e sa ki pli enportan pour mwan vreman, ler nou lans sa lapel, nou dir sa zefor, sa model, i pa sa bann ankadrer, me i tou ansenyan atraver, menm zanfan fer resorti, atraver lafason ki zot ansennyen, se sa ki pou donn zot sa model, sa legzanp, pour ankouraz zot, akoz zot pe la dan zot parkour skoler, zot fer zot desizyon, zot pe dan lanmen, si ou oule, lanmen bann ansenyan. Nou'n tann en pti pe reaksyon serten bann zenn dan lasal ki'n dir kwa ki pou petet fer zot pli atire avek lansennyman, sa se bann lapros, fason fer, bann keksoz koumsa, e Minister li menm li, kwa ki zot in fer pour vwar kwa ki pe anpes zenn zwenn lansennyman, e nou parl spesifikman, nou pa vwar bokou garson ki zwenn lansennyman. E sa i toultan en defi, i en keksoz ki nou menm nou pa kapab konpran. Menm mwan, letan mon'n isi dan, ki mon ti responsab pour formasyon bann ansenyan, i en defi ziska ozordi. Menm mon rapel, dan lepok, si mon pa tronpe, Minis Shamla, i ti met en linisyativ kot nou ti donn en pri pour meyer garson ki'n swiv formasyon dan lansennyman. Me parey Minis in dir, nou pou annan sa ki nou annan en steering committee ki pou get lankadreman sa nouvo linisyativ, sa klib, e menm o nivo Minister pou annan en lot komite, si ou oule, ki pou lyez direkteman pour ankouraz sa bann ankadrer pour swiv bann etidyan, pour ankouraz zot, and so on. Me ansanm, nou a met latet ansanm avek lezot koleg pour vwar egzakteman ki nou fer. Parski i en defi pour nou, e se sa pour mwan, nou dir, fodre tou dimoun i konnen, pa sa ankadrer, pa zis sa lekol, pa zis sa ansenyan, pa zis kominote, me pei an antye i bezwen konnen ki sa linisyativ ki nou pe esey fer, tou dimoun i konnen pour dir Aspiring Teachers Club, Aspiring Teachers Program, i egziste, i nou konsern, e nou, nou bezwen et konserne e donn en koudmen pour nou ganny plis garson, plis fiy, si ou oule, dan lansennyman. Omwen en senkantenn toulezan fodre nou ganny. Enspir bann zenn pour vin ansenyan, sa ansenyan, sa zenn i vini pour li konmans son letid isi kot SITE, wi, konmanse fer son 1 an, i fer son 2 an, terminen avek en diplonm, i ganny plase dan en lekol pour li travay. Ki bann swivi ki pou asire ki sa zenn pe ganny tou son bagaz neseser, ouswa dir ki i pe progrese an term son nivo ledikasyon li menm, apre sa diplonm, mon al fer mon degre, mon al fer mon masters, mon monte, mon al fer mon, tou sa ki annan bagaz dan ledikasyon. Mon kontan sa kestyon. Mon krwar ou swiv nou de pre pour sa vakans avril. Nou'n fer, si ou oule, en bann sesyon, plizyer sesyon kot nou'n partaz bann standar avek bann ansenyan ki annan plizyer nivo e ki benefis zot kapab gannyen si zot swazir pour zot ganny evalye, akoz i pa obligatwar sa. E nou, ou okouran, 2020, Zilyet 2020, Cabinet ti aprouv nou premye Teacher Management and Development Policy. E ladan i annan kantite legzizans e sa, i annan bokou travay pour nou fer, egzakteman parmi serten sa bann legzizans, se ki stratezi, ki striktir ou met an plas pour ankouraz teacher pour swazir sa, bann ki'n swazir pour li reste dan sa profesyon. E menm nou pe travay lo gid pour annan an plas en gid kler, egzakteman sa ki nou apel Career Entry and Development Profile, nou dan prosedir pe fer sa. Ou'n poz en keksoz, en lot parti ou sa kestyon ki pe demande, ki nou pe fer pour sa dimoun. I vre, ou atir li, i ale swiv training, ler i pe ale. Nou ti annan dan lepase, ziska ver 1995, sa ki nou ti apel probationary year. Me ti ariv en pti malantandi ant lanplwa avek lansennyman, ki dir probasyon normalman i 3 mwan, apre sa dimoun i vin fully fledged, ou donn li son lanplwa. Me nou kekfwa nou sanz sa apelasyon. Me nou'n fini devlop nou gid, sa framework for, ki nou apel li induction framework, kot tou bann zenn teacher i pou antre, sorti dan formasyon, i antre dan lemonn travay, ki son prosesis, i annan tou son bann keksoz ki'n ganny etabli pour li swiv, pour sa ki donn li formasyon i swiv, e menm kot in ganny mete, in ganny plase dan sa lekol, i ganny swiv. E menm nou konnen pour dir Teachers Council pe vini, zot a ganny bann debitan, i ganny en provisional registration, parey zot apel sa, apre zot probasyon, only la ki zot a vin en fully fledged. I annan keksoz ki pe ganny fer pour nou lev standar, profesyonaliz sa profesyon ki nou apel lansennyman. Sa bann ki deza dan sa vokasyon, nou kapab dir, kwa ki pe ganny fer pour zot tenir, ouswa parey nou dir, kontinyen gard nivo ledikasyon nou bann zanfan? Nou konstate ki i annan keksoz ki nou pou bezwen fer. Se sa nou annan en komite deza ki nou pe gete lo bann stratezi, ki mannyer nou anmenn bann incentive pour kit dimoun dan sa profesyon. E lot keksoz, parey mon dir ou, ki pou ede pour ankouraz zot, se sa standar. Me an menm tan, sa standar, ler nou annan sa kat nivo, ler ou ariv, ou le dimoun i progres orizontal e osi vertikal, me i en lenplikasyon nasyonal, i pou dir, si ou en head teacher, fer kwa ou pe ganny X amount an term reminerasyon moniter, me si ou bouz orizontal pour ganny X, ou vwar son lenplikasyon baze lo konstrent lekonomi pei. Nou bezwen rekonnet, me selman nou pe bouz dousman, dousman, nou bezwen ariv dan sa bann direksyon parey mon dir, konman en sistenm. Misael, en parkour ki pe konmanse, en pti pe sa parkour. Preski pe ariv a lafen, me i pa vreman en lafen, me plito en nouvo, i pe al vin en nouvo konmansman pour mwan. E pour mwan, i vreman en lazwa toulezour pour leve, pour realize, pe ariv pli pros avek termin sa parkour pour prezan vin en teacher, which is, pour mwan, mon pa kapab eksplik sa santiman li menm, akoz ler nou ti al lo nou work attachment, pour mwan ti en gran lazwa pour leve son premye zour pour al lekol, it was, ti en leksperyans inoubliyab pour mwan. Mon vreman ankouraze par mon bann teachers ki'n teach mwan Mont Fleuri, parski mon annan bokou zot konman model, par egzanp, mon teacher maths, mon teacher geography, which toulede pa Seselwa, me fransman zot in ankouraz mwan en kantite. E osi, zot in donn mwan bokou lenspirasyon pour ariv kot mon ete ozordi. E pour mwan, zot ankor still bann role models, bann role models kle. E mon kapab dir ki zot ankor pe annan sa lenfliyans lo mwan pour sa ki mon pou vini konman en teacher. E ou'n swazir pour spesyaliz dan Franse, si mon'n tann ou byen, ou'n fer geography, ou'n fer Angle. Eski ou pe mazin osi apre sa, bouz dan sa de lezot size, lefet ki annan demann dan sa bann size parey pour bann teacher Seselwa? Pour le moman, lespri in ganny set lo Franse. Pour mwan, akoz Franse, mwan, i en langaz ki mon vreman konfortab avek. E mon pa war mwan pour bouz dan en lot size, parski osi Franse, i annan bokou demann deor, parski i annan, menm lo nivo pos segonder, dan diferan landrwa travay osi, i war Franse konman en bezwen. E mon krwar mon pou reste dan sa field ki mon'n swazir. E en mank lo kote garson ki pe fer lansennyman, i en topik konversasyon preski dir toulezour. Ki mesaz ou pou annan pour bann lezot garson? Fransman, mon pou dir zot, i pa sa profesyon ki zis pour bann madanm. I en profesyon pour tou. E akoz dan en lekol, ou bezwen en balans ant zonm ek fanm, en balans ant teacher male and female teachers, akoz toulede pou ede dan ou devlopman konman en zenn, konman en fitir sitwayen Sesel. E alor, mon lankourazman pour bann zenn, se bann zenn garson sirtou, se ki pa ezite pour zwenn, akoz i en profesyon ki ou pou vreman kontan. I pa parey lezot profesyon. I profesyon ki kree lezot profesyon, alor pa ezite pour zwenn, i vreman en parkour vreman gou. An 2015, mon ti konmans lo progranm Aspiring Teachers, kot mon ti ganny mon premye leksperyans pour mwan dan lekol e vwar ki vreman en ansenyan i fer dan en laklas. Following that, mon ti swiv mon parkour kot SAIT, sa mon ti fer 3 an diploma, e mon ti fini mon parkour an 2018 e graduate an 2019. An 2020, mon ti ganny loportinite pour mon al fer mon degre abroad, e mon ti al fer mon degre pour 3 an, e mon graduate sa lannen an Me, lafen Me. Konman en zenn osi, ki lapel ou pou dir avek bann zenn ki pe swazir en karyer, me ki ankor en pti pe an dout kwa ki zot anvi fer? Mon spesyaliz dan Bachelors of Education, spesifikman pour pti zanfan. Sa i konpri depi lakres ziska P2. E mon ti a kontan ankouraz bann zenn ki annan dout lo kwa ki zot pe, si zot pou pran teaching or not, pour zwenn sa Aspiring Teachers Program Club, pour zot ganny en first hand konmsi pour vwar kwa ki vreman en teacher i fer dan en laklas, zot a ganny sans eksperyans bann zanfan otour zot osi, bann ki kontan zanfan, zot a ganny sa feels of having zanfan otour zot, e sa i ava ed pour motiv zot pour fer swa, e mon ti a kontan osi dir zot, ekout zot leker, si zot leker in dir zot sa i sa metye, sa vokasyon ki mon anvi pran, mon ankouraz zot pour swiv zot leker, menm si i annan dimoun pou dir ou, a, zanfan konmela i koumsa, zanfan konmela i koumsa, mon konsey ou pour swiv kot ou leker i ete. Mon espere ki bann zenn, apre sa interview avek Msye Souf, zot in vwar kote zot menm zot sitiye dan lansennyman. Me nou aprezan bouz lo en size ki annan pour fer avek finans. Biro Lenvestisman Sesel, SIB, in dir ki zot in okouran tou bann problenm ki bann biznes pe fer fas avek. Sa i konsern akse avek finans. Atraver bann diferan sesyon ki SIB in fer avek bann labank, zot in kapab ganny konpran ki difikilte ki bann labank osi i fer fas avek. E la, zot in met an plas tou bann keksoz ki annan pour fer avek fason vwar en solisyon avek sa bann antite. Nou'n osi adres enn de bann proposals ki nou anvi travay lo la, konman Minister ansanm avek zot, an partenarya, pour nou fer fas avek sa bann problenm akse avek finansman. Nou'n kategoriz li dan trwa kategori prensipal. Sa se prensipalman ed bann dimoun pour kapab ganny konpran ki lekspektasyon ki labank i annan de zot. Par egzanp, fer serten travay pour ed bann kliyan konpran ki vedir letan ou credit worthy. Savedir kwa ki pou fer ou, kwa ki pou met ou lo sa standar pour vin credit worthy, kot labank i regard ou konman en kliyan ki annan potansyel pour zot kapab fer biznes avek ou. Osi byen ki ed bann dimoun ganny konpran ki mannyer ou kapab mentenir en bon relasyon, banking relationship avek ou labank. Nou'n pas atraver kalite laplikasyon, ki nou vwar pour dir sa osi i en defi, savedir labank in fer resorti de zot kote osi pour dir kalite laplikasyon ki zot resevwar i pa satisfer zot dan bokou ka, so nou pe travay ansanm pour nou regarde ki mannyer nou kapab sirmont sa challenge ki la. E byensir, nou'n osi adres sa size kou finansman. Parski sa osi i en keksoz ki vreman konsernen e nou'n abord enn de bann legzanp kot nou'n demontre difikilte pour en dimoun, parski bann, ki swa to lentere ouswa repayment terms. E labank lo zot kote, zot in donn zot bann pozisyon konman en lenstitisyon finansyel, parski zot osi zot annan bann regilasyon ki zot bezwen abide to atraver Labank Santral, e zot osi zot en lakonpannyen, so i annan serten lobligasyon konman konpannyen ki zot bezwen respekte. Nou'n agree pour dir nou pou pran sa bann topik e nou pou diskit zot pli o profon dan bann sesyon separe, focused. E lagreman se, rezolisyon se ki nou pou travay lo en progranm, zisteman, pour nou kapab tackle globalman akse finans pour bann biznes. Nou'n osi diskit e partaz avek labank lo en proze ki nou ti pe travay lo la e ki nou ti'n deza met zot okouran depi lannen pase, me nou'n ganny sans pour nou prezant avek zot rezilta final. E sa, se pa lot ki nou investor map ki nou ti pe travay lo la, ansanm avek partenarya avek UNDP. E lansman pou ganny fer tre byento. Bi par deryer sa, se en pe parey, se partaz avek zot lenformasyon pour ki zot osi lo zot kote, zot align zot bann priyorite ouswa zot bann portfolio kot zot anvi rod biznes, zot align li avek sa bann priyorite ki nou, nou pe dir zot pour dir i annan loportinite lenvestisman ladan. Pour sa bann proze, zot pe rod bann endividi oubyen fodre absoliman bann lakonpannyen? Pour le moman, dan lekspresyon lentere ki nou'n war, i kapab vin lendividi, i kapab vin konpannyen. Akoz tou fason, en konpannyen i ganny formed of persons, okay? The persons can be a corporate or it could be a person, endividi, en dimoun. E parey mon dir, si sa dimoun pe al kot labank pour li demann en sipor finansman, i pou bezwen soumet son bann dokiman ki, si i pe demann lo non son lakonpannyen, bezwen soumet dokiman ki pour son lakonpannyen. Si i pe demann lo son non personnel, donk i pou bezwen soumet dokiman ki personnelman i pour li, son finansman oubyen son bann lezot keksoz, son dokiman ID i related to them. Be de tout fason, i annan fason pour bann endividi partisipe e pour bann lakonpannyen tou partisipe. Sa bann diferan konponan i ganny evalye letan ki nou fini resevwar bann proposal, sa ki nou a fer, nou dir bann RFP, la nou assess lo baze lo sa. Kwa egzakteman sa proze Kato Nwar, kan i sipoze demare, apre sa proze Waterfront Development osi, kan ki sipoze demare la? Nou'n dir proze Kato Nwar, nou sipoze konplet evalyasyon by Septanm. OK, so by Septanm nou pou'n fini award lekel the successful bidders, e zot prezan zot kapab go into zot faz lenplimantasyon. So nou pe ekspekte zot tou 2024 kapab pe dir, OK, la nou pe al met nou premye pyer, oubyen nou pe tir nou, konnen, nou pe tir nou konmans nou konstriksyon, whatever. Pour proze Victoria Front li osi, nou pe ekspekte konplet li an Novanm, le 11 Novanm, konman en dat spesifik, me selman, this is the target, e ki boner 2024, nou kapab war nou pe bouz lo egzekisyon. So, nou'n fer en meeting ozordi, and konmsi what's next? Zot annan en lot meeting ki zot in planifye pour when? Pour swivi, louvraz pa aret la, nou kontinyen, nou pou progranm lezot sesyon. So far, nou ti pe fer nou bann sesyon apepre en mwan de lot. So, nou ava kontinyelman avek nou bann sesyon, me nou'n fini agree pour ki nou pou, going forward, nou pou fer bann sesyon en pe pli fokalize. Savedir, bann problenm, nou'n kategoriz li an trwa, parey mon'n fer resorti, e nou pou atak sakenn sa bann problenm dan bann sesyon spesifik. E la demann ki nou'n fer avek labank, se pour vwar avek zot management, avek zot board, bann propozisyon e bann problenm ki nou'n met devan, pour ki laprosenn fwa ki nou rezwenn, zot osi zot vin avek bann opsyon. E la nou ava diskite. E nou osi lo nou kote, nou vin avek nou bann opsyon, e nou diskite, nou regarde ki mannyer nou kapab travay ansanm. Touzour annan pour fer avek finans, avek bi ogmant ledikasyon finansyel dan pei, Nouvobanq in antre dan en progranm partenarya avek Liniversite Sesel pour en nouvo progranm ki target tou laz dimoun. Sa i la ki lemonn pe vin pli teknolozi e ki tou keksoz pe vin nimerik ouswa digital. Nouvobanq i war li enportan pour nou kapab ofer sa servis pour bann diferan kous popilasyon, akoz mon krwar Sesel, dan pei, i mank bokou ledikasyon finansyel ki pou ed bann zenn, bann dimoun ki pe travay, bann dimoun aze, bann dimoun ki en pti pe, defwa avek dezabilite, zot kapab vreman akse servis finansyel byen, e pour zot pa tonm dan bann difikilte ki pli tar i kapab fer zot kekfwa, par egzanp, perdi zot larzan ouswa andet zot lekor. Kantite letan sa progranm pou ete, e eski i annan en kantite ki bann dimoun i bezwen peye pour zot kapab anrezistre pour sa progranm? Annefe, nou'n partner avek University of Seychelles, e pour nou sa progranm pou last pour 5 an. Akoz ki nou santi se ki nou pa kapab konmans en progranm aret dan semen, nou anvi ki nou go all the way, nou anvi ki nou tous tou kous popilasyon, e pou napa okenn kou ki okenn dimoun pou peye. Annefe, nou pe ankouraz mazorite dimoun ki kapab attend, fer li. So, pran sa loportinite, edik zot lekor, e osi zot ava menm ede pour devlop lekonomi. Ki mannyer bann dimoun i kapab ganny akse avek bann lenformasyon pour zot kapab anrezistre pour sa progranm? Zot kapab pas kot Nouvobanq, lo nou website osi nou donn lenformasyon, zot kapab kontakte University of Seychelles, diferan landrwa zot kapab vreman akse ki mannyer zot ganny, zot anvi enroll dan sa progranm. So nou fer sir ki nou fer li fasil. Zot zis apros Nouvobanq, University of Seychelles, e menm parey get nou website, nou donn bann plis lenformasyon osi en pe pli regilye. Nou annan nou bann rezo sosyal osi ki nou servi, parey Facebook, Instagram, tanzantan nou pou poste bann pti lenformasyon pour fer dimoun konnen ki sa semenn, sa mwan, nou pou annan diferan aktivite ki pe vini. Eski zot annan serten kriter, petet, pour swazir bann dimoun pour sa progranm? Non. Annefe, pour nou, tou dimoun ki santi anvi benefisye, akoz i annan dimoun i kapab vin fer finans, i anvi vini vreman konpran plis dan sekter banker. Akoz ou'n fer finans, ou kapab pa neseserman konn loan. Ou'n fer finans, ou kapab pa neseserman konn banking. La i annan bann nouvo prodwi parey online banking, mobile app, tousala bann keksoz ki ou toultan kapab aprann plis. So nou vreman ankouraz dimoun pour pran sa loportinite, upgrade zot knowledge, fer zot konpran pli byen ki pe arive dan sa lemonn finansyel ek banking. Enn bann pwen for ki nou pe konpran from sa progranm ki zot pe anmennen, se savings, sirtou bann zenn, e osi sa laspe annan something to fall on ler ou retire. Ki Nouvobanq li menm i annan pour fer right now pour en dimoun ki anvi save, ou en dimoun ki pe esey konmans save, en zanfan, e osi sa dimoun ki pe planifye son retirement, eski i annan keksoz ki Nouvobanq pe ofer ki better right now than Fon Pansyon? Parey pour le moman, se ki en progranm ki nou pe travay lo la, se ki pour ouver minor accounts. Minor accounts, basically, se ki ou paran i kapab ouver en kont pour ou lo ou non, e ler ou ariv laz adilt, ou kapab dir, then ou ganny sa larzan pour ou kontinyen servi. So sa i bann form pour ankouraz bann zenn pour save. Ou al lekol, parey ou manman, ou paran i donn ou 100 roupi. Akoz ou pa met 25 roupi de kote, met dan sa kont minor account ki nou pou ouver? Akoz ou pa, dan plas toultan depans tou larzan, kit en pti larzan de kote? Ouswa, ou konnen, parey zenn pa neseserman konn valer larzan pa toultan. Pour zot 100 roupi, 200 roupi, kekfwa pa pe vreman konpran ki mannyer zot paran in ganny sa larzan. So, paran osi la, i bezwen edik zot zanfan. E sa progranm osi kapab ankouraz paran, zot osi menm fer bann pti ledikasyon finansyel pour zot zanfan. E osi, zanfan, pandan nou konnen zanfan i abzorb bokou bann mesaz pli byen ki adilt. Zot kapab al dan lakour, dir zot paran, konnen, nou'n fer sa pti progranm, in diskit sa, sa bann keksoz nou kapab fer. So, zot kapab ankouraz zot paran osi, basically, annan en kiltir savings, en kiltir anmas larzan pour zot retirement. Ou pa fer savings pour retirement ler ou 50 an, ler ou 60 an. So, ou bezwen fer saving, ou kapab dir, konman konmans travay, si ou kapab fer sa saving, ou fer li. An term parey kestyon ki ou'n demann mwan, Nouvobanq. Nou pa neseserman annan en, ou kapab dir, en prodwi ki pou ranplas sa ki Fon Pansyon pe donnen. Me selman, nou fer bann investment ki ou kapab fer dan fixed deposit, ki tou, fer krwar toulezan, ouswa toule 2 an, ou kapab roll it over, ou ganny lentere, ou kontinyen ganny sa larzan pour ou kapab ed ou ler ou retire. Lentere, ou'n koz lo la, souvandfwa i ganny enpakte ek enflasyon. Si ou pou get en manrmay in met larzan lo en kont 18 an, 21 an, e ler ou gete sa larzan i kapab menm napa menm valer fas a enflasyon. Eski zot put sa into account? Wi, akoz si ou gete parey, to lenflasyon i ganny monitor closely par Labank Santral, par National Bureau of Statistics. Savedir, si an ka nou war ki to lenflasyon pe monte, labank osi sipoze aziste son to lentere. Akoz pour ou kapab attract en dimoun pour dir, ok, akoz mon pou invest, si mon war kekfwa dan 2 an, dan 3 an, dan 5 an, mon larzan pou napa valer. So, nou menm, nou konman labank, nou bezwen fer sir nou konpran en pe ki mannyer nou kapab increase lentere lo sa bann diferan prodwi pour ankouraz dimoun save. Akoz parler dimoun i pa save, se la zot war ki mon ganny 2 poursan, mon ganny 3 poursan, but akoz nou pa kapab met bann prodwi pli lonterm ki kapab donn plis 5, 6%. Me Labank Santral deryer, or gouvernman deryer in entrodwir sa 10-year Treasury bond. Again, i en bon linisyativ par gouvernman. Akoz en dimoun i kapab save sa larzan pour 10 an, e to lentere ti ase bon, ou kapab dir. Departman Tourizm i prolonz plizyer moratwar ki annan pour fer lo devlopman letablisman touristik. Sa i apre ki en letid in montre plizyer lefe advers ki pe ogmante dan serten rezyon. Sa i avek lentansyon annan serten kontrol lo sa lefe advers ki annan lo pei, tel ki lanvironnman e lendistri. I pa premye, sa bann letid ki'n ganny fer. Anfet, an 2012, ti annan enn ki ti ganny fer, an 2015, ti annan en lot ki ti ganny fer, e an 2021, i annan pour La Digue ki ti fini, apre swivi par Mahé ek Praslin. Sa bann letan, ler sa letid ti fini, nou pa ti war li ti apropriye, ler apropriye pour enplimant sa bann rekomandasyon, akoz nou ti dan en letan kot nou ti pe recover from lefe pandemi COVID-19. Carrying capacity li menm, en letid koumsa i vreman enportan pour en pei parey Sesel, kot nou pti, nou depan lo lanvironnman kantite pour vann nou zil. Nou depan osi bokou lo tourism pour lekonomi. E basically, i regard ou devlopman touristik vizavi bann lezot indicator, par egzanp, i get li vizavi lefe ki annan lo lanvironnman, degradasyon lanvironnman, ou bann lenfrastriktir prodiktif ki ou annan, par egzanp, semen, elektrisite, delo, ou waste management, airport capacity, your port facilities capacity, i menm osi regard ou beach density, ki level of crowdedness in arive, lefe tourizm lo ou bann, sa ki ou apel touristic hotspot, bann landrwa kot touris i vizit en kantite. Mon krwar nou tou nou konnen pour dir, an se moman, i annan kantite nou bann lenfrastriktir ki at capacity, nou airport i enn, fasilite por i en lot, me selman, nou kontan pour war i annan bann progre ki pe ganny fer ase vit an term devlopman nou lenfrastriktir por, nou semen i en lot, kot nou konnen, mon krwar nou tou, en pti pe the capacity issue ki nou annan. Degradasyon nou lanvironnman i enn ki nou bezwen en pti pe pli konsernen avek. Sa letid in montre nou, par egzanp, an term nou bann touristic hotspot, i annan en kantite ki deza over capacity, ki i pe ganny eksplwate petet en pti pe tro bokou. Nou kote nou bann lans osi, nou bann lans prensipal ki i annan survey ti ganny fer avek touris. Rezilta in montre pour dir nou bann lans i pe konmans ariv en serten nivo crowdedness ki kapab, dan lefitir, si a sa pwen nou pa anmenn en fason, nou napa en fason pour nou manage nou bann lans, pour nou zer nou bann lans byen, nou riske kree bann sitiasyon kot petet touris pa pou santi li konfortab pour li kontinyelman vizit sa bann lans, or petet kekfwa zot pou pa konsider vizit sa bann lans, e nou konnen pour dir nou lans i enn bann atou ki vann nou, fer nou vizib globalman, lo kart postal, bann posters, nou servi bokou nou bann lans, e nou bann lans in ganny bokou award dan lepase ki kontinyelman fer nou reste vizib globalman. From dernyen letid carrying capacity oparavan, 2015, ti annan en moratorium ki ti ganny mete lo bann gran proze lotel, e ler mon dir gran proze lotel, anything 24 lasanm ou plis. Sa bann letan ti annan apepre 3000 lasanm dan pipeline, bann proze ki ti'n ganny aprouve e ki departman ti fer a sa letan, baze lo rekomandasyon ki ti'n ganny fer, se ki ou les pase tou sa bann proze ki dan pipeline, e si i annan okenn proze dan pipeline ki tonbe, pour en rezon ou lot, son proze pa bouze, la departman ti reallocate sa lasanm avek nouvo envestiser ki vin avek en nouvo proze lotel, me tout an restan dan sa framework ki toultan nou napa plis ki sa 3000 lasanm dan pipeline akoz sa 3000 lasanm ti'n deza ganny konte dan carrying capacity. E ziska ozordi, si zot pe war nouvo proze lotel ki pe monte, i either enn sa bann proze ki ti deza dan pipeline or ki'n ganny ranplase from en proze ki'n sorti net dan pipeline. Baze lo bann diferan findings sa letid, bann rekomandasyon ki'n ganny aprouve par Cabinet of Ministers. Premye se ki nou pou kontinyen mentenir sa moratorium lo bann lasanm, lo bann letablisman lotel, 24 lasanm ou plis, e nou pou kontinyen annan sa ki nou apel the room pool distribution system, ki basically i sa pipeline 3000 lasanm ki nou kontinyelman manage li pour fer sir ki nou kapab manage inventory of stock lasanm gran lotel pour pei. Dezyenm rekomandasyon, i annan pour fer avek en moratorium ki ti'n ganny mete lo Nor Mahé, ankor baze lo en carrying capacity studies ki ti ganny fer. Nor Mahé, sa bann letan ler sa letid ti ganny fer, ti montre pour dir landrwa li menm in preski ariv sa ki ou apel en saturation point, kot i vreman annan bokou letablisman e i annan bann lezot lefe, par egzanp, akoz sa bann letablisman i servi bokou sewage, traditional sewage system, ti annan bann leakage of the sewage system ki ti pe arive e ti pe afekte the quality of water, even the sea water. E ki fer ki sa moratorium i ganny mentenir, ki dan lefitir pou napa laprouvasyon ki pou ganny donnen pour proze ki annan plis ki 20 lasanm. Trwazyenm rekomandasyon, i annan pour fer avek the change of use, i pou annan en temporary moratorium ki pou ganny mete lo tou proze change of use as of 1st August 2023, ziska lafen lannen prosenn, December 2024. Pour sa enn, i enportan ki mon note i tanporer, akoz nou anvi ki nou kapab ganny sa letan pour nou reget en pe bann kriter ki nou servi pour nou approve bann change of use, e ki ler nou reouver, nou pou reouver petet avek en nouvo gidans pour nou kapab manage en pti pe pli byen bann diferan demann change of use ki nou pe gannyen. En lot rekomandasyon ki ganny aprouve e ki i vreman enportan, se ki nou aktivman rod fason pour nou diversifye prodwi touristik, e ki si zot in swiv nou byen, nou bann strategic meeting la, i annan bann konversasyon ki nou'n fer avek Minister Finans ek labank pour tant pour favoriz finansman pour bann lezot aktivite ki pa lakomodasyon ki kapab siport diversifikasyon prodwi. Dernyen rekomandasyon i osi ki i pou annan en letid ki nou pou bezwen fer sa lannen. Mon krwar en kantite fwa zot in tann Minis koz lo petet si i pou ariv en pwen kot nou pou bezwen capping tourism. E par ler nou pe mansyonn capping tourism, it's basically nou bezwen kapab fer en pe travay lo nou kote pour nou idantifye sa optimal tourism arrival figure, ki si nou depase, akoz nou pa pou kapab aret touris vini, me selman nou bezwen konsyan, ler nou pe enplimant nou stratezi, si i annan en serten figure ki ler ou depase, i pou annan pli gran lefe advers lo bann enfrastriktir, lo lanvironnman, lo ou kalite tourizm li menm osi tou ki ou pe promote. E sa travay nou pou bezwen fer pour nou kapab idantifye ki sa threshold ki ler nou arive, ki nou tou deryer nou lespri nou bezwen konpran pour dir i pou annan lefe advers lo lendistri touristik, e pli ki sa visitors arrival i mont pli o, lefe advers pou osi bokou plis. Mon krwar as en popilasyon nou pou bezwen konpran pour dir nou tipti, nou zil i tipti, nou depan kantite lo lanvironnman pour nou vann nou zil, e ki nou fer sir ki nou pa detri dan sa prosesis sa lanvironnman ki pe vann nou zil. En lot travay ki nou pou bezwen fer osi lo nou kote, ki enn bann rekomandasyon, se vi ki nou konnen enn bann size ki'n ganny aborde dan sa letid i lefe ki nou bann tourism hotspot i pe konmans sa ki ou apel overcrowded. Zis lannen pase, Minister Tourizm ti kapab lans klib lospitalite Lafyerte Sesel dan tou lekol. Sa minister osi kapab form bann endividi lo kote customer care ouswa lakey. Dan sa menm prosesis, zot in kapab lans progranm Award Lospitalite. En seremoni kot zot rekonnet bann meyer travayer, bann letablisman touristik ki'n anrezistre avek sa departman. Sa minister pe organiz zot dezyenm edisyon ki pou osi enkli bann klib lospitalite dan lekol. Pour lekol sa lannen, nou'n entrodwir en award category pour lekol. Nou'n realize sa award i ava ede fer lekol reste angaze, fer zot kontinyelman persi zot reste aktiv. E pour sa award category ki i pou ganny fer, seremoni pou ganny fer an Septanm. La, par semenn prosenn, nou pou konmans fer bann zizman, pou fer judging, bann pti konpetisyon ki nou'n met an plas pour nou kapab donn nou sa sans, sa loportinite pour nou kapab evalye sa klib. Par egzanp, i annan bann konpetisyon kiliner, table setting, tour guiding, sak lekol in ganny en proze pour fer, apre i annan nou gran quiz lospitalite. Nou pou annan bann ziz ki sorti dan lendistri ki pou vin ziz sa bann diferan konpetisyon ki nou pe mansyonnen la, e se atraver sa bann konpetisyon ki nou pou award sa bann lekol ganyan dan nou Festival Tourism an Septanm. Nou annan osi the second edition of Lospitalite Lafyerte Sesel Award ki nou pou pe fer son gran seremoni normalman, ankor nou koensid li avek Festival Tourizm ki pou an Septanm. E nou'n fini ganny tou biznes ki enterese pour partisipe, nou'n fini ferm registration. Anfet, nou'n fini konmans avek bann assessor, in fini konmans vizit bokou sa bann biznes pour fer bann diferan assessment. Parey mon'n deza eksplike oparavan, assessment, i annan ki nou fer schedule, me i annan osi ki nou fer li, ki nou apel li mystery assessing, kot sa biznes i pa neseserman konnen pour dir nou bann assessor pe vin vizit zot or pe vin servi zot servis. Nou'n ganny bokou plis biznes ki'n montre lentere sa edisyon ki nou byen kontan, e i montre nou pour dir sa lentere pe konmans devlope. Nou pou osi annan kategori for Best Tourism Employees, e pour sa, tou biznes ki'n anvi, ki ti a swete, zot in fini submit zot nomination e deza already assessing pour Best Tourism Employee in fini konmanse. Nouvote sa lannen, akoz mon konnen lannen pase nou ti annan nou People's Choice Award in terms of Best Tourism Employee. Sa lannen nou'n fer li diferan. Nou'n deside pa fer nomination of Best Tourism Employee as a People's Choice or public voting, akoz nou realize ki si sa tourism employee ki'n ganny nominated i sorti dan en gran biznes touristik, son sans ganny plis vot i bokou pli o ki petet enn ki sorti dan en pti biznes touristik e ki petet i pa neseserman fer li ekitab. Pour sa lannen, vi ki nou pe focus lo servis, bon servis nasyonalman, akoz nou realize en viziter ler i vin Sesel, wi, i servi bokou servis touristik, me i annan en kantite servis ki nou viziter i servi ki pa neseserman servis touristik. Sa lannen, nou pou demann piblik pour nominate en servis ki zot in servi, ki'n mark zot, nenport servis, i pa neseserman bezwen en servis touristik. I kapab sa boulanze kot ou al aste ou dipen, i kapab en laboutik, i kapab en fermye, i kapab en takeaway, i kapab nenport servis touristik ou non ki'n mark ou, nou ti a kontan ki zot nominate atraver nou paz Facebook ki nou pou pe servi pour sa nomination. Pa zis Facebook, anfet, tou nou bann paz lospitalite, rezo sosyal. Rezon ki nou pe fer li zis lo rezo sosyal, se akoz i bokou pli fasil pour anmas bann nomination e ki ou redwir risk osi ki en dimoun i fer nominasyon de trwa fwa ler ou annan diferan outlet ki ou pe servi. Pour bann ki napa en account rezo sosyal, zot kapab fer en lot dimoun nominate lo zot behalf. E pour sa, nou annan 2 mwan, nou tou, nou annan 2 mwan pour nou nominate nou sa biznes ki nou santi in pli mark nou, sa servis ki'n pli mark nou. E nou pou ferm nomination le 30 Out. Kot la, nou pou anvoy, nou pou shortlist sa top five, e sa senk ki'n ganny plis nomination, nou pou anvoy nou bann assessor al fer assessment, e kot the winner, sa gran ganyan, nou pou anons li sware ki nou fer nou award lospitalite. Byensir, once nou ganny sa bann nomination, enn bann prosedir ki nou pou bezwen fer i screening sa bann servis pour fer sir ki i en aktivite lezitim, legal osi tou. Nou pa anvi ki nou pe, i annan kekfwa en biznes ki konpletman petet ilegal, kot nou pe donn en award kanmenm son servis in eksepsyonnel. Nou osi, as en lorganizasyon gouvernman, nou bezwen ganny war pe siport bann antreprener, bann diferan biznes ki pe fer zot biznes byen an ord. Nou annan en kantite kategori. Nou annan bann biznes touristik, kot nou, i annan apepre en dizenn kategori, en dizenn kategori ki enkli gran lotel, pti lotel, restoran, tour guiding, ou tour operater, ou boat charter, taxi, en gran kategori. Apre, similarly pour tourism employees osi tou. Se avek nou size lospitalite ki nou termin nou News Extra pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Gard randevou pour en lot progranm semenn prosenn.